صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. كيما راكم تشوفوا اليوم لا رونتري سكولير ان بو اون روتار. هاد لا فيديو كانت مسجله اونفين جو لي فيلمي وخليتها جافي با الطون على بالكم كي نكونوا نخدموا كيفاش يعني المرأات العاملات الجزائريات العربيات راكم على بالكم. دونك فوالا اليوم رانا في هذا لو مومون هذا اللي راكم تشوفوا فيه كانت لا في تاع لا رونتري. دونك هنايا رانا نوجدوا لا تروس باسكو حنايا قبل لا رونتري قبل ما يخرجوا لي فاكونس ديتي يحطوا كاع اللوازم اللي لازم لهم وي في كاع اللوازم اللي يلخفوا في لا رونتري سكولير. دونك هكذاك عندك كاع الصيف اللي ما يقدرش يشريتو تشري بالعقل بوندون تو ليتي، تخطفي منه من حتى تكملي كاع لي فورنيتور سكولير. دونك جوست افون لا سورتي تاع لي فاكونس الكبار تاع ليتي يحطوا لنا لا ليست. دونك تروحي ليكول وتشوفي لا ليست اللي كاين، tu la prends en photo ولا peu importe et t'achètes les fournitures هكذاك غير يدخلوا لو بروميير جور. سي لو ترافاي، ما كانش دير ليست لباباك روح جيب لي هذه روح جيب لي اوراق ما اسمها هذه. بغيف راكم على بالكم بين قوسين هذه سي اون كما قال لك سي اون بون ايدي بور لي زيكول الجيريان اللي يقدروا يديروا هكا tous les profs. ما نهضرش مع بون لادمينستراسيون باسكو لادمينستراسيون فوالا سي فريمون فوالا مي شاك بروف هكذا على فين دو لاني يدوموندي pour سبتمبر الجاي ان شاء الله les cahiers qu'il faut هكذاك pendant tout l'été. Les mamans elles peuvent s'organiser et acheter les fournitures les لازم. Voilà, les mamans ou les parents ou les papas ou peu importe. Voilà, donc هنايا كنا نبريباريو لو كارطابل تاع لو بوتي ديرنيي يروح لو سي بي. بور لي سي اون فيرتي، خلاص كبر رايح للسي بي. لو سي بي هي السنه الاولى ابتدائي. دونك لي تري كونطون وكما راكم تشوفوا شريت له هو اللي خير لو كارطابل. مي انا جو بريفير لي كارطابل ا روليت على بالي بلي بون سي با فريمون فياب بصح باش لي كارطابل هذوك اللي يديروهم في ظهرهم فرانشمون مع الثقل وكامل تاع لي ليفر لي كاي تو pour moi c'est pas bon pour le dos, pour la croissance des enfants. Donc je préfère نشري لهم هاد لي sac à dos à roulettes هكذا كي peuvent هكذا يترينيه حي يروليه. فوالا هاد لا فيديو ما نكوبيش نخليها لكم هكا باش تضحكوا شويه باش تعرفوا مريومه كيفاش دايره في يومياتها كل يوم. دونك فوالا شريت له لو كارطابل تاعو ا روليت. وحنا سكي نو دوموند في لي زيكول سي لي بابيي موشوار اي لي سوبالين. لو بابيي موشوار بوركوا هكذاك كي يكون ولادك انريمي تي با اوبليجي ولا il s'est enrhumé pendant la classe mais il n'est pas obligé يكون معاه papier هذوك les mouchoirs en papier. Donc il demandait on a le sopalin papier mouchoir هكذاك pour se moucher, pour que le petit puisse se moucher. Ou il demandait un mouchoir et voilà quand il راح يغسل يدو يغسل يمسح يدو et tout. Franchement هذه ثاني c'est une très bonne idée pour les maîtresses ولا اللي راهم يشوفوا فيا. Demandez ça franchement un rouleau par élève. C'est كاين 22 élèves déjà, il y a 22 rouleaux dans la classe, c'est déjà pas mal. Donc tout ça على بالي حبيت ندير هاد لا فيديو pour donner des idées les maîtresses ولا les mamans ولا peu importe. même les mamans كان هكذا بيناتهم يتفاهموا ويديروا هكذا كاع يديروا un rouleau de sopalin يفهموا لا maîtresse بلي voilà c'est pour tout le monde. les enrhumés ولا اللي يروح يغسل يدو يتو ما عندوش فاش يمسح. زمان البرد اوسي على بالنا واش كيكون البرد نروحوا نغسلوا يدينا في المرحاض. donc ça fait trop froid. bref كاع هذه c'est entre parenthèses. donc c'était la journée تاع la rentrée. هنا كنا لو ماتان. دونك جي بريباري هذيك لو بلاطو تاع القهوه. جو بريبار توجور لا في هكذاك ما نضلش رايحه موليه نحطهم فوق الطابله ونروح نخدم. اللي يحب يديجان سي كي ديجان سي كي با اي با طون بي بور لي. فوالا دونك جي بريباري هذاك لو بلاطو تاع لو ديجوني. اون ا ديجوني ديتو يقرا اي تو اي لا جيت نوري لكم لا ترانسفورماسيون تاع لا شامبر تاع لو غران تاعي تاع الكبير في عمره 13 الله يبارك. الله يسجل لكم ولادكم وان شاء الله يقراو مليح وهذا ما كان. دونك شي مونتي فير مون ميناج اي جو ريفي توت لا ديكو تاع سا شامبر كيما راكم تشوفوا كانت في حاله يرثى لها. دونك جي اشتي هاد لي ريدو سي دو فوالاج. انا ما عنديش دو بار تاع لي ريدو كاش ريدو. دونك عندي اون سول بار تاع لي ريدو. Qu'est-ce que j'ai fait? Donc j'ai fait les voilages au milieu
Et les caches-rideaux درتهم في لي كوتي هكذاك من تكون شميسه بزاف يتو باسكو l'après-midi تكون شميسه في لا chambre تاعو. Donc il va fermer juste les caches-rideaux هذوك. Et ça va assombrir avec la chambre et ça va lui faire un petit ولا صباح ثاني بون صباح ما عندوش بزاف شميسات في الباب مي بون. Voilà, donc نخليكم تشوفوا la transformation تاع la chambre تاع وليدي et après ça sera une recette comme d'habitude. Voilà la méthode تاعي باش ندير le rideau et le cache rideau en même temps vu que j'ai pas deux barres تاع les rideaux. Donc كما راكم تشوفوا j'ai mis le voilage au milieu ودرت les cache rideaux là les rideaux occultants sur le côté. Donc هنايا j'attaque la parure de lit et le lit. Voilà. Donc pour le thème de la chambre, j'ai choisi le thème urbain, un peu industriel, un peu jeune, un peu voilà. Donc j'ai pris la housse de couette معاليتي d'oreiller مرسومين فيهم هذوك les buildings et tout تاع لوس انجلوس منهم لهيك على بالكم. Ça fait rappeler aussi le tag اللي عنده في la chambre تاعو. J'ai fait un tag اسمه وهكذا les buildings et tout, ça fait rappeler un petit peu son tag. J'ai pris les tables, c'est des bouts de canapé عيطولهم. Mais moi je les ai utilisés comme table de chevet en fait. J'ai pris les lampes de Action, un peu industrielles, ça reste toujours dans le thème industriel. J'ai une chipkin en fer et le support il est en bois. Oui, les ampoules, c'est des ampoules d'ambiance. Elles sont très très tendance c'est pas des ampoules d'éclairage, c'est juste pour faire beau. Il y a plusieurs modèles. Moi, j'ai pris donc les plus basiques, mais il y avait كاين فيهم مكتوب loft, كاين مكتوب love, كاين franchement elles sont très très tendance et très très beau. Donc j'ai pris les lampes et les ampoules. J'ai pris le globe aussi, il est en bois. Ça fait rappeler un peu la déco que j'ai pris pour son bureau au Shretlo, le miroir aussi que vous allez voir après. Pour casser tout avec le gris, tout avec le sombre j'ai pris des tapis, des descentes de lit couleur moutarde, un plaid juste pour faire beau, نديرو juste le lit pardon. Pour casser un peu la couleur gris, tout simplement. كما قلت لكم هذاك le globe, ça fait rappeler la boîte اللي شريتها. C'est une boîte de rangement. J'ai mis لداخل كاع les chargeurs ou les manettes et tout. Ça fait une boîte de rangement. هكذاك كان حتى حاجه تلقايها فوق البيرو et tout. Il me met tout dedans. Au moins c'est rangé. Voilà. J'ai pris le pot à crayon, la couleur toujours qui fait rappeler le tapis et le plaid. J'ai pris le miroir, enfin c'est un miroir un peu jeune, donc qui fait rappeler le globe ou avec la boîte. J'ai fait en sorte que voilà, ما نخلطش بزاف في les thèmes. Je suis restée dans le thème à peu près urbain, on va dire. Donc voilà, j'espère qu'on a comme une idée à la décoration de la chambre. Donc je vais vous montrer le résultat final de la chambre. Franchement, qui تدخل من l'école كان فرحان قلت له درك راني عاودت لك لا شامبر تاعك. J'espère que cette année tu vas bien travailler à l'école وان شاء الله ربي ينجحنا وننجحهم ان شاء الله وينجح لنا كاع ولادنا ويقراو مليح ان شاء الله في هذه لا غونطري ان شاء الله وربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. Voilà.
كان هذا le résultat final تاع la chambre تاع وليدي تاع la transformation تاع la chambre تاع وليدي. Donc j'espère نكون عطيتكم des idées de déco. J'espère تكون هاد la déco عجبتكم. Donc من la déco, la journée n'est pas finie. Donc on va passer au goûter. Donc j'ai fait un gâteau turc. Je l'ai essayé sur les réseaux sociaux. Donc je peux pas vous dire ce mot parce que à la belle comme les appellations تاع les gâteaux turcs, je ne peux pas le prononcer. Donc il est très très facile et très très bon franchement. نخليكم على la vidéo. Donc الكاس اللي كيلت به هو un verre de 150 ml à peu près. Donc on va commencer par les œufs. درنا 3 œufs. On كيلو toujours avec le même verre. J'ai ajouté un verre de sucre ونديرو sucre vanille ونخلطوهم bien. Voilà, une fois bien mélangé, on rajoute un demi-verre de lait, un demi-verre d'huile, يعني نص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع الحليب. On rajoute 3 cuillères à soupe تاع الكاكاو. Et enfin, un verre et demi تاع الفارينة et la levure. Donc on l'enfourne à 180 degrés pendant les 1 quart d'heure, 20 minutes, pas plus. Une fois cuit, donc نبيكيوه بلا fourchette ou la بالموت ou la peu importe, نبيكيوه شوية. On va l'imbiber avec du lait. À cette étape-là, نخليوه يبرد شوية. En attendant, on va préparer une ganache. نحتاجو في هاد لا ganache 170 غرام تاع شوكولا نوار ولا شوكولا باتيسير ميم ولا حبيتو شوكولا او لي peu importe, المهم du chocolat et 200 ml de crème liquide entière, 30% de matière grasse. On fait chauffer la crème liquide ونقطعوا هذوك لي بتي شوكولا نقطعوهم باش يذوبوا بالخف. Une fois la crème liquide سخنت bien ولا حتى غلات, on la verse في هذاك le chocolat et on mélange petit à petit حتى هذاك الشوكولا يذوب complètement.
cette étape là donc نخليوها تريح شويه. Elle va tiédir شويه parce qu'on va préparer une crème chantilly. على بالكم la crème chantilly vu qu'il y a بارده مع هذاك الشوكولا ولا كان سخون شويه donc تطيح c'est pas bon. Donc on va préparer une crème chantilly tout simplement. Donc هنا j'ai utilisé 400 ml تاع crème liquide entière 30% de matière grasse parce que sans ça ما تطلع لكمش. Donc ودرت sucre glace عينك هي ميزانك et sucre vanille la vanille اللي حبيتو la vanille. Sinon اللي حبيتو تستعملوا la chantilly هذيك en poudre franchement voilà c'est pas plus mal. Voilà donc là je vais préparer ma chantilly ونعاودو نوليو. La chantilly هنايا elle est prête donc je vous laisse avec le reste de la vidéo هكذاك تشوفوا toutes les étapes. Voilà. Voilà le résultat final تاع le gâteau تاعنا une fois درناه au frais وشد روحو et tout. Donc petite astuce كيما العاده toujours كي تحبوا تقطعوا un gâteau اللي فيه لا كريم toujours ديروا لو كوتو تاعكم داخل الماء سخون. كيما راكم تشوفوا انا قلت معليش سي با غراف نسيي ديريكت اي فينالمون جي اوبليي وما درتش الكوتو تاعي داخل الماء سخون كيما راكم تشوفوا لصقت لي كاع لا كريم وميم تقطعت لي هذيك لا غاناش من الفوق. دونك تري بون استوس كي تحبوا تقطعوا هكذا ان غاتو فيه لا كريم هكذا دي بتيت بار بيان ريغولير اي تو توجور ديروا الكوتو تاعكم داخل ماء سخون. Donc voilà le résultat final. Donc le gâteau en pleine dégustation من عند مريومة comme d'hab. Donc je regrette juste un petit truc, c'est que كان عندي le moule un peu plus grand يكون le biscuit يخرج لي شوية رقيق et ça serait vraiment le top هكذا يكون un équilibre entre la crème et le biscuit. Mais franchement il est délicieux, très bon et très léger surtout. تقدروا ديروه في n'importe quel هكذا pour les goûter ou هكذا كش réception ou là mais franchement il est très bon. J'espère que la vidéo تكون عجبتكم. N'oubliez pas de partager, de liker et de commenter la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. تهلاو في روحكم. سلام.